and we wanted to be able to defend ourselves against a tyrannical government. So we're dealing with that and nothing's happening. Now look at Indonesia. You know what they did? Demo besar-besaran yang terjadi di Indonesia pada Agustus 2025 benar-benar mengguncang dunia. Bukan hanya menjadi headline di Asia, tetapi juga menggema hingga ke Australia, Filipina, bahkan Amerika Serikat. Dan mengejutkannya, seperti sebuah efek domino, banyak negara di berbagai belahan dunia ternyata merasakan hal yang serupa. Protests have erupted all over the world, and a lot of them are revolving around one issue, and that's immigration. First, we have Australia, and quite literally all over Australia. Hundreds of thousands of people have all come together to march to end mass immigration, and even the farmers are mad at their prime minister. I mean, he literally got ran out by tractors. Now, this was fueled by a different issue, but still around the same time. We then go to Japan, where some of the busiest streets were flooded with protests against immigration, and also against their new program, which received major backlash, to pair 4 Japanese cities with 4 different African countries. Di negara Filipina, demo telah pecah. Mereka seperti terinspirasi dengan apa yang dilakukan oleh rakyat Indonesia. Unjuk rasa ini dipicu oleh isu dalam negeri, mulai dari skandal korupsi, anggaran nasional, hingga dinamika politik dan penangkapan tokoh besar. Jika Indonesia bisa, maka Filipina juga bisa. Demo Filipina ini menjadi bukti nyata bagaimana keberanian rakyat Indonesia menular ke negara lain. Lalu gak cuman di Filipina, di Amerika, gelombang komentar atas demo besar-besaran di Indonesia justru sangat kencang. Banyak warga Amerika dibuat merinding dengan semangat serta keberanian rakyat Indonesia. Dan tak jarang, banyak dari mereka merasa malu dan iri dengan keberanian rakyat Indonesia. Rasanya seperti ditampar keras-keras. Itulah yang mereka rasakan ketika melihat keberanian rakyat Indonesia. Karena apa? Karena di Amerika juga punya banyak sekali permasalahan. Dari biaya hidup yang semakin tinggi, harga rumah dan sewa yang mencekik, utang mahasiswa yang terus menghantui generasi muda, hingga masalah keamanan yang kian parah dengan maraknya penembakan massal. Semua itu adalah akibat dari kebijakan pemerintah yang dinilai gagal melindungi rakyat. Namun, alih-alih bersatu melawan ketidakadilan, banyak warga Amerika justru diam. Karena apa? Karena tingginya rasa individualis di sana. You guys do realize the rest of the world is looking at the United States like we're pussy ass, right? This entire country was started because of the Boston Massacre and the Boston Tea Party, and the fact that we wanted a representation for ourselves, and we wanted to be able to defend ourselves against a tyrannical government. So we're dealing with that and nothing's happening. Now look at Indonesia. You know what they did? They burnt down their fucking parliament, and they don't have a government and a constitution set up in which to form militias fucking fight said tyrannical government. FBI agent, I don't care if you're watching, you MAGA, tag the FBI, tag whoever the you want. Indonesia is doing what the fuck is up, and they are actually taking action. We like to sit here and pretend like we care, but we don't fucking do anything. Tak heran jika banyak bule di Amerika mengatakan kalau mereka merinding melihat semangat dan persatuan rakyat Indonesia. Mereka menyebut bahwa keberanian rakyat Indonesia bukan hanya soal politik, tapi soal harga diri sebagai bangsa. Salah satu komentar yang viral di media sosial bahkan mengatakan, Indonesia baru saja menunjukkan arti demokrasi sejati. Sementara kami di Amerika hanya bisa mengeluh. Rakyat Indonesia turun ke jalan dan mengguncang dunia. Kata-kata ini membuat banyak orang terdiam. Bahkan beberapa bule Amerika mengaku bahwa mereka merasa tertampar habis-habisan. Tentu saja, fenomena ini tidak hanya dirasakan oleh rakyat biasa. Para pemimpin dunia ikut memperhatikan. Mereka sadar, jika semangat rakyat Indonesia menular ke negara lain, maka akan ada gelombang besar perlawanan rakyat di berbagai belahan dunia. Inilah yang membuat banyak pemimpin dunia ikut gemetar. Mereka sadar bahwa kekuatan rakyat Indonesia telah memberi sinyal berbahaya, bahwa rakyat bisa bersatu, rakyat bisa berani, rakyat bisa menuntut perubahan tanpa takut.